Evo ga, tako se štima frizura, super. Gledajte, super. Zdravo. Zdravo. Zdravo, moje ime je... Dobro, vsi znam, kako ti ime je, zato sem tu legel šel basket špilat. Ko se zdaj buniš, ko pa češ to ne vej, kako njim je ime. Ko se zdaj štikamo, komaj smo prišli, Stari, dober part, samo škoda, ka neci kakšnih bab pozval. Nisem mnogo, ka ne poznam nobene. Po meni bi probal ti kakšen zrihto. Koj pol pa učim se pogučavlja, to kaj bi se tudi. Aj, Nika od deklina. Foj, boga, kaj zvomo. Pa kaj si gej? Nega sem straight, pa tudi če bi bil mačkaj prostik ali kaj. Bogi, Ciril, malo se mi že smile. Daj pusti ga, če je psiho. Daj katapila in da popijaš so. Ge pa vodov. Stari, kaj je to bilo? Daj meni je straj, kaj ščen doma, pozovi mojo mamo. Pusti, taka sok pa voda. Takoj pridem. Pa ne vodim. Pa kaj se mi lejko zgodi? Stari, voda. O ne. Dečka. Najverjetno tam goču samo slavo vse od nas. O bog, pa nej se toga zaslužil. Ne skrbite, ne bom ga poslal k hudiču, bo ostal pri meni. Ajte mi še listek. Ajde, prečitaj, kaj piše. Kdo je pomagal, ko ni mogla? Sigurno ne. Jo, dole. To je vse, še 3 prazne črte so. O ne. Daj ne paničari, pa pomagaj. Ja ne mer nič pametnega z toga razbrati. Daj da mu iskat po sobi, če najdemo kakšen namig. Ne vam treba iskati. Sumljiv mi zveniš. Ajde, idem poj ga iskat. Če najdeš to kaj nenavadnega, naj ide do meni. Ti njega. Ok, nismo zdaj malo to iskali. Ja, našel što kaj. Ne, jaz sem našel samo sok pa vodov. Videla, še enkrat prečitaj, kaj piše na listke. Kdo je pomagal, ko ni mogla? Sigurno ne. Sok in voda. Ja, sok in voda je. Bavk je znal. Tu neka ruži. Ti. Ne, da pa. Imam škare. Nek še listek ne not. Kaj to pomeni? Da ne delate se. Pomali, Ciril, obrazloži, zakaj imaš pištolo, ker ne veva zloj za to. Kako vavaj, me ne pita, če mu kaj pil. Pravo mi je, ka sem psiho. Ja, ali mama? Ne brazajte nazaj tako podoben. Prvo me ne sta pitala, če mu se z vama družim. Malo več pozornosti bi lejko dobo. Aha, in zato ne zaščiš bujte, pa ko si nori, koma ti svet ide. Saj znam, zakaj je telko moral v Sloveniji. Moram ti prosti, kaži na začetku, da sem te videl, mi nisi bil všeč. Ajde, poslovita se zadnje besede. Ljubi, make music for free.
Oh my god, it is legendary. Fala ti reso. No, Slovenia, give me money. No, give me money. Last time free, no money, give me money. Odi domoviti jo. Ajde, odi. Aj, mama, preživel sam. Ko si padalo, kje te tvoje dogodivščine? Vej vidiš, ko se je zdaj zagodilo. Ščeli so samo žur sok pa vodom.